Comenzamos nuestra oración en tu presencia, Señor, abriendo nuestra alma y nuestro corazón a la brisa, al paso de tu Espíritu. Descansamos en la gracia que nos abre todos los rincones de nuestra vida a tu presencia sanadora. El Espíritu que renueva la vida, que abre a la Iglesia a caminos insospechados. Que en los tiempos más oscuros suscitó hombres y mujeres humildes que creyeron. Abre mi corazón, Señor, a la gracia de este momento. Renueva en mí tu misterio de amor. Y que yo te deje libre en mí. Cuánto deseo dejarme amar por ti sin miedo y poner todos mis miedos en tu pecho. Regálame el silencio que acoja. María, enséñame a orar en este momento. Haz que mis entrañas, mi corazón y mi vida entera se abran a la gracia única de este momento. Mi nerviosismo, mi preocupación, lo que ahora me inquieta, lo que me preocupa, lo que no me deja estar ahora aquí, sencillamente contigo, Señor. Haz que las aguas del río de mi vida se recojan en tu caudal. Simplifica tantas dispersiones, tantos anhelos. Recoge, Señor, todos mis miedos en tu confianza. Que tu Espíritu venga sobre mí. Que tu Espíritu sople y derribe lo que no te deja ser en mí lo que tú quieres ser. Hago silencio e invoco en mi corazón, con sinceridad, con verdad. Que venga tu Espíritu, Señor. Ven, Espíritu.
nos abrimos a la alegría en el corazón de este momento difícil de la historia. Nos abrimos a ti, Señor. Con el profeta Isaías oramos. Con los sentimientos de gozo en medio de la desolación, en medio de la impotencia, en medio del miedo, del susto y del fracaso, en medio de una tierra que parece seca. Tu tierra, abre tu corazón a la alegría. Repite conmigo, en el silencio de tu corazón, con fe, con confianza, desbordo de gozo con el Señor y me alegro con mi Dios. Porque me ha vestido un traje de gala y me ha envuelto en un manto de triunfo. Como novio que se pone la corona o novia que se adorna con sus joyas. Como el suelo echa sus brotes. Como un jardín hace brotar sus semillas. Así el Señor hará brotar la justicia y los himnos ante todos los pueblos. Por amor de Sion no callaré. Por amor de Jerusalén no descansaré. Hasta que rompa la aurora de su justicia y su salvación llamee como antorcha. Los pueblos verán tu justicia y los reyes tu gloria. Te pondrán un nombre nuevo, pronunciado por la boca del Señor. Serás corona fúlgida en manos del Señor y diadema real en la palma de tu Dios. Ya no te llamarán abandonada, ni a tu tierra devastada. A ti te llamarán mi favorita, y a tu tierra desposada, porque el Señor te prefiere a ti, y tu tierra tendrá marido. Desbordo de gozo con el Señor y me alegro con mi Dios. Me alegro con mi Dios. Sonrío en el silencio de mi oración, acogiendo tu mirada, Señor. Dejando que tu mirada recorra todos los rincones de mi vida.
Me rindo a ti. Ríndeme a ti, Señor, para que rebrote la alegría en el desierto de mi corazón, en la dificultad de los días, en la estrechez del agobio. Regálame, Señor, lo que nace, lo que quiere nacer. En silencio guardo la semilla que anida en la tierra escondida, esperando el momento oportuno. Descanso en ti, Señor, en esta hora oportuna. Descanso en ti, Señor, y creo en ti. Descanso en ti, Señor. Reposo en ti. Y tú descansas en mí. Cada ser humano que habita tu corazón, descansa en mí en este momento.
volvemos a centrar la mirada en medio de este descanso sereno. Un privilegio cada momento de oración contigo, Señor. Cuánto agradecimiento. Sin palabras, sin discursos, estar contigo es con mucho lo mejor. Gocémonos, amado, y vámonos a ver en tu hermosura, al monte y al collado, tomana el agua pura. Entremos más adentro en la espesura. Gocémonos, amado. Te cantaba Juan de la Cruz en una cárcel estrecha, en una horrenda noche, aprovechando el tiempo, el instante, invitando al amor a todos los que pasan por la estrechura y la apretura de la vida. Gocémonos, amado. Y vámonos a ver en tu hermosura. Bendito seas, mi Dios y Señor, que me regalas la vida en este instante. Y me invitas a dejarme querer. Con palabras del cántico evangélico de Lucas, quiero brincar de gozo en el seno de este tiempo, tiempo en que se engendra y se gesta la vida, siempre en las entrañas de Dios. Bendito sea el Señor, Dios de Israel, que ha visitado y redimido a su pueblo, suscitándonos una fuerza de salvación en la casa de David, su siervo, según lo había predicho desde antiguo por boca de sus santos profetas. Es la salvación que nos libra de nuestros enemigos y de la mano de todos los que nos odian, realizando la misericordia que tuvo con nuestros padres, recordando su santa alianza y el juramento que juró a nuestro padre Abraham para concederme que libres de temor, arrancados de la mano de los enemigos,
les sirvamos con santidad y justicia en su presencia todos nuestros días. Y a ti, niño, a ti, niña, te llamarán profeta del Altísimo, porque irás delante del Señor a preparar sus caminos, anunciando a su pueblo la salvación, el perdón de los pecados. Por la entrañable misericordia de nuestro Dios, nos visitará el sol que nace de lo alto, para iluminar a los que viven en tinieblas y en sombra de muerte, a tantos que en estos días sufrimos la estrechura angosta de la muerte aparente, para guiar nuestros pasos por el camino de la paz. Nada de turbe,
lo que hace feliz. Una existencia es avanzar hacia la sencillez de nuestro corazón y de nuestra vida, para que una vida sea hermosa. No hace falta tener capacidades extraordinarias o grandes facilidades. Hay una felicidad en el humilde don de la persona. Cuando la sencillez está íntimamente asociada a la bondad del corazón, incluso personas sin recursos pueden crear un espacio de esperanza en su entorno. Sí, Dios nos quiere felices. Dios te quiere feliz. Pero jamás nos invita a permanecer pasivos, nunca a estar indiferentes ante el sufrimiento de los otros. Lo contrario, Dios nos propone ser creadores y llegar a crear incluso en los momentos de prueba. De comienzo en comienzo se construye toda una vida. El resucitado está y estará siempre ahí. Recibe, Señor, recibe mis miedos y transfórmalos en confianza. Recibe, Señor, nuestro sufrimiento y transfórmalo en crecimiento. Recibe, Señor, nuestro silencio y transfórmanos en adoración. Recibe, Señor, nuestras crisis y transfórmalas en madurez. Recibe, Señor, nuestras lágrimas y transfórmalas en plegaria. Recibe, Señor, nuestra ira y transfórmala en paciencia. Recibe, Señor, nuestro desánimo y transfórmalo en fe. Recibe, Señor, nuestra soledad y transfórmala en contemplación. Recibe, Señor, nuestras amarguras y transfórmalas en paz del alma.
Recibe, Señor, nuestra espera y transfórmala en esperanza. Recibe, Señor, nuestra muerte y transfórmala en resurrección. Te invito ahora a hacer un momento de silencio juntos antes de recibir la bendición final. Silencio de adoración, silencio que acoge, que no se defiende, que se rinde, que dice sí. Te invito a hacer un momento de silencio, unos minutos, en la mirada del Señor, antes de acoger la bendición. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Y que la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros y os acompañe siempre. Que Santa María y San José
os lleven de su mano, la paz y la alegría de la salvación de Dios en tu corazón y para el mundo entero.